Halo guys, aku lagi mau buka bola LOL. Nah, kita mau lihat bonekanya yang ada di dalam. Kita lihat dari bawahnya dulu. Nah, itu tuh dapat bajunya sama gak tau lah itu apa isinya. Nah, itu tuh yang gedenya itu dapat spanduknya sama stiker sama eh sama boneka, sama badan, sama kepalanya, terus dapat kacamata, terus dapat minumnya, terus dapat sepatunya warna pink. Nah, mau dipasangin ya sekarang. Nah, jadi ini tuh pasanginnya gampang, tapi dalemannya susah lah dipakainya, harus kepalanya harus dicopot dulu gitu. Nah, terus sepatunya dipasangin, kacamatanya dipasangin, minumnya nanti dipasangin juga. Nah, begitu. Nah, jadi seperti itu. Terima kasih sudah menonton.